Amis de la poésie, bonjour. Voici venu l'instant poétique sous le baobab. Instant poétique sous le baobab est une chronique de Big Dog Fog, un programme de l'Institut Amoré, Alliance du Monde Noir Renaissance. L'instant poétique du jour est un poème intitulé Femme Kamite. Femme Kamite. Femme Kamite, mère de l'humanité. Tu portes en toi la semence de ce monde. En toi germe la graine qui lui donne naissance. Tu la nourris et la protèges jusqu'à sa maturité. Tu fais éclore au grand jour la graine humaine et tu continues de l'entretenir longtemps après. Au-delà de sa majorité durant toute l'existence, car ton assistance se poursuit loin des apparences. Femme kamite au rôle et aux tâches innombrables, ta place est au centre du monde car tu es incontournable. Ton rôle maternel singulier te place au cœur de l'humanité. Tu es au commencement et tu veilles jusqu'au dénouement. Femme kamite à la beauté naturelle sans sophistication, tu es reconnaissable à tes courbes gracieuses et maternelles. Elles font ta singularité et rendent ton charme si particulier. La maternité fait de toi le pivot familial et la reine de l'humanité. Mais femme kamite qui s'égare dans des aventures capillaires, dans une quête effrénée sans lendemain aux résultats précaires, victime de ton aliénation, tu ne te préoccupes plus que des fanères. À quand la conscience qui ramène au naturel nécessaire et salutaire? Femme kamite aux griffes cornues accrochées au bout des ongles, femme kamite à la perruque qui masque et voile ta beauté naturelle. Femme kamite égarée par la mode et la frivolité du style angulaire, femme kamite aux préoccupations essentiellement tégumentaires. Femme kamite absorbée par les apparences et les stéréotypes, femme kamite à la peau jadis noire, désormais violette et décapée. Captive de tout ce qui a trait aux cheveux, à la peau et aux ongles, aux déclinaisons de la kératine et des filaments intermédiaires. Femme kamite en quête d'une blancheur mimétique et insaisissable, afin de te rapprocher du Saint Graal qu'en représente l'ancien maître. Celui qui élabore les canons de beauté sert de modèle de référence, ce dominant perfide qui s'est attribué toutes les grâces et les vertus. Femme engagée dans une course futile et ruineuse à la couleur blanche, la couleur du dominant qui s'est érigé en barème de beauté et des vertus, la couleur qui se rattache à toutes les richesses et à toutes les préséances, la couleur qui s'est imposée comme référence au morphotype standard. Ramassée en bouquet de champignons au-dessus de la tête, femme kamite qui ne s'encombre pas de mèches ni de perruques, pas plus de longs cheveux lisses, blonds et bruns à l'origine douteuse. Femme nature qui respecte les canons de la beauté kamite et qui ne se livre pas au mime de la ressemblance au dominant,
qui résiste à celui qui s'est arrogé le droit de décider du beau et du laid, car tu es belle de tes cheveux noirs et crépus qui affirment ton identité. Femme camite qui sait s'éloigner des stéréotypes insaisissables, qui sait se tenir loin des pratiques de décoloration dégradante, qui sait s'émanciper de l'imposition des canons de beauté universels, et qui cesse d'être la victime consentante du conditionnement culturel. Femme qui sait s'émanciper de l'aliénation historique de l'homme noir, qui sait s'affranchir de la domination millénaire du peuple kamite, qui sait se soustraire à la subjugation permanente de la femme noire pour devenir maîtresse de son apparence et souveraine de son corps. Tes cheveux noirs en natte sont la marque déposée de ta beauté. Ils sont longs ou courts au gré de ton humeur et de ta fantaisie. Crinière en liberté ou ramassée en bouquets tels des champignons, ou bien en bataille dans ta posture d'Amazone guerrière prête au combat. Ils sont aussi en mode afro et forment une touffe intimidante sur la tête. Et nul besoin qu'ils s'étalent dans ton dos afin de ressembler à l'autre, par mimétisme du modèle du dominant qui a su subjuguer les autres. Car au fond, tu n'as pas besoin d'artifices saugrenus pour être belle. Mais aujourd'hui, cantonnée aux préoccupations cosmétiques, femme camite devenue oiseuse aux ambitions subalternes, aux préoccupations superficielles et essentiellement capillaires, femme de tous les combats pour la vie et le bonheur, femme de toutes les intendances qui gouvernent le foyer, femme de toutes les prévisions et de toutes les anticipations, ta perspicacité te confère une vision profonde et lointaine à la fois. Femme camite de toutes les luttes et de tous les combats, telle la déesse Isis, tu protèges ton frère et ton époux. Et tu portes ton fils Horus, symbole d'harmonie et de cohésion. Et tu t'inspires de l'esprit de Mahat, symbole de justice et de vérité. Femme camite, mère de la terre et de tous les hommes, ton attention pour ta progéniture est de chaque instant. Jamais tu ne fermes l'œil sans être rassuré sur son sort, car ton instinct maternel te porte au-delà de ta personne. Femme camite aux formes plantureuses et suggestives, tu es le modèle que caresse en secret chaque homme, la femme de ses désirs profonds et sans influence, lorsque l'homme rêve naturellement de la femme idéale. Tu es celle qui porte le monde sur ses frêles épaules, car tu es le rempart qui entoure et qui protège la famille. Et tu es la voûte qui, de sa clé, recouvre et protège l'humanité. Tu es celle qui souffle discrètement à l'oreille du capitaine, afin qu'il corrige la direction du navire au milieu de l'océan. Tu es celle qui assure brillamment l'intendance qui soutient l'action. Tu es celle sans qui rien de grand ne peut s'accomplir ni se construire. Femme camite à la peau noire ébène qui brille de sa mélanine,
Tu abordes le soleil ardent avec l'assurance de ta couleur protectrice. Ton héritage ancestral que tu portes avec fierté et sans complexe. Ton patrimoine génétique que tu arbores et transmets à ta descendance. Le legs de tes aïeux qui remonte aux origines africaines de l'homme. La marque de fabrique authentique déposée par la nature créatrice. Le privilège de la génétique qui te dispense des variations de couleurs. Le signe distinctif que tu transmets naturellement à ta descendance. Femme bio de sa beauté naturelle et sans décapage, de la couleur sobre et discrète de son identité sans tapage. Tu n'es jamais aussi belle qu'authentique et sans faux semblant, car tu n'as rien à envier à quiconque malgré la propagande. Quand tu sais demeurer toi-même au-delà des modes éphémères, au-delà du mimétisme aliénant de l'autre et érigé en modèle universel. Quand tu portes ta couleur et ta texture de manière assumée et fière, loin de toute ressemblance à autrui au nom d'un modèle universel. Je vous remercie pour votre écoute. L'instant poétique du jour était un poème tiré du recueil Les Passerelles Noires, publié aux éditions du Net. Au revoir et à très bientôt pour un nouvel instant poétique sous le baobab.